Gelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado, Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello Venice and family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angelina Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Inco, Jasper John Caburata, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan family, Nulod family, Sao Chong family, Angeles family, Dimacali family, Cuenco family, Gacad family. Birthday, Antonio Santiago, Tony Mendoza, Maribel Kayanan. Wedding anniversary, Lito and Menchi Mendoza. Kayaduanan, Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Teres Sanchez, Piches Ocampo, Joseph Carlo and Eileen Manyalak, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pacencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela Manabat, Marjay Manabat. Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenelyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Inco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Teresita Taru, Lucia Flores, Marieta and Roelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Virgilio David, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Among Paul Sahagun, Joel Nobio, Jody Buan, Silvino Buan, Gloria Carbonell. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino Salome, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Gilbert Gento, Simeon Maria Godofredo Getulio, Lucina Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin Consolacion Reynaldo, Santiago Rosalin Melvin Gregoria Eli, Honorio Marcela, George Jose Marcela, George Jose Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria Erico Mariano, Angelina Amparo Felicidad Melanio. Paulino Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio Florentina Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severina, Andres Clara Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Jennifer Randy Charlie Fernando Francisco, Ignacio Jomer Carlos, Isidro Maria Erico Mariano, Rafi Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Pablo Giao, Benita Pacifico Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben Elena, Reynaldo Saturnino Chris David, Primo Mario Alfonso, Raymundo Maxima David, Colombina Inco, Nicolas Apolonia Herminia, Pablo Victoria Conrado Felipe, Hermenegilda Marivic Antonio, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Carlos, Niña Carlos, Honorata Pedro Jose, Eugenia Cecilia, Bernardo Narciso Edric Solano, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Rosalina Elena, Pedrito Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica Felix Benjamin, Julia Maxima Jose Pastor, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Luz Regino Jose Flores, Ronnie Ray Edelberto Gosioco, Antonio Maranan, Sofia Wigberto Bernadette, Nica Raquel Pinlac, Kirby Victorio Carlos Fernandez, Bernardo Ocampo, Conchita Ocampo, Florencia Lozano, Carmencita Embestro, Javier Gamboa, Joseph Angeles, Jose Salvadora Juan Severa, Mariano Maria Luz, Lucila Kenching Lorenza Roberto Wang, Homer Garcia, Jose Tongol Sr., Gloria Lopez, Julian Maria Gomez, Pelino Salome Gomez, Monico Manuela Tongol, Victoria Gonzalez, Concepcion Hermogenes Rivera, Milagros Ignacio Valencia, Juanita Lorenzo Jose, Elijah Fermin Kayanan, Bebet Anong Kayanan, Julieta Ruben Perserbanda Lopez, Norberto Dominga Angelina, Aaron Gabriel, Julian Anastasia Carmelito Rosario, Maximo Glenn Marcos Senior Marcos III, Jose Juanita Nora Renato Victor Isabel, Maxima Santiago Marcial Lorenzo Nulud, Rafaela Francisco Gilberto de la Cruz, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo at ning Dios Ibpa manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. King Ebanghelyo, damdaman taya ing kuwentu da ring apat a mikakaluguran at dela re ing karelang kaluguran a paralitiko kang Ginu. Bayu ne pepakayap katawan ning Ginu tang Jesucristo ing paralitiko, pepakayap ne papilubluban. Aduan tamu naman king Ginu ing pakayapan no ring kekatang pilubluban. Ba ta maging marapat magmasusi king banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Ginu, ing kaburian mu ya ing dalan painturu king kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, atyu keka ing upayang mamatawad kasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sukat ming panaligan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mo rin ing kekaming panalangin. Saupan mu keng makabalu king kekang kaburian, at ganap kaniti king mipnung tetagan at kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Manatili pa anggang ngeni itang pangaku na ning Dios tungkul king pamaglub at pangaras king lugal ning kapaynawan a sasadya na. Inya mingat tamu, pota atin kekayu a mipagkaitan king pangakung ita. Uling kalupa ring pipumpunan tamu, dimdam taya mu naman ing mayap a balita. Dapot, ila e re pekinabangnan ing amanung dimdam da, uling e la peniwalan. Dapot itamung ating kapaniwalan, itamu ring milub king lugal ning kapaynawan, agpang king sinabi na mu rin ning Dios. King kamua ku, pinyumpa ku la, kapilan man e la milub king lugal ning kapaynawan a sidya ku karela. Sinabi na iti, bista man ding keyang dapat, meyari na la kanita pang lelangan ne ing yatu. Uling king metung nang dake ning kasulatan, anti kanini ing masasabi tungkul king kapitung aldo. King kapitung aldo, pepaynawa ya ing Dios king sablang dapat na. Iti mu rin ing mababanggit pasibayu. Kapilan man, e la milub king lugal na ning kapaynawan a sidya ku para karela. Inya sa pigisanan tamu ing sablang agyu tamu, ba tang milub at manakit kapaynawan king siping na ning Dios. Ninu man sa kekatamu, e ya makiapus king pamanyalangsang da, ban e ya mipahamak kalupa ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dali. Dalit a pakibat. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu, ulitan taya pu. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Itang sablang dimdam ta na at abalu, at turu da ring pipumpunan tamu, e tamu sukat lilihim karing kekatamung palipi. Nune, sukat tamung ilipat at sabian karing tutuking dai, ing sikanan ning Ginu, at ding makapagmulalang bage a keyang depatan. Pakibat. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita, abalu da la naman ding tutuking dai at pati na ring paintungul a palipi. Ila man ituru ro karing anak da, kanita, king Dios ibili ra ing tiwala ra, at ing dapat ning Dios, kapilan man e ra kalingwan, nune tupad lang parati king keyang kautusan. Pakibat. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Kanita e la mangari karing karelang pipumpunan king Dios, ay e la maging masyas a buntuk at laing mapaglaban, laing e matatag manalig king Dios, laing e manatiling tapat keya. Pakibat. E yu kakalingwan ing depat ning Ginu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ning mapilan a aldo, mibalik ya i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king ya atyu bale. Inya mitipun la ring tutung dakal a tau, sabian pa e la mipagyu agyang tulid ning bale. Kabang aralan nong Jesus ding tau, detang de ing metung a paralitikung bubuat da ring apat katau. E re alapit kang Jesus uli ning keraklan da ring tau. Inya bikbak de ing bubung ning bale king tulid na. Inyang mekabusbus da lang pidalanan da, beba re ing pagkeran a nung nu ya makakera ing paralitiku. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ku, mipatawaran la ring kekang kasalanan." Ding mapilan a eskriba a pakalukluk karin, ngara king lub da, "Obat makanyan ya sasabian ing taung iti? Kalapastanganan king Dios yan. E wari ing Dios mung bukud ing malyaring mamatawad kasalanan." Tambing nang balung Jesus ing atyu king pilubluban da, inya ngana karela, "Obat mimisip kong makanyan? Isanu ing mas mayan sabian king paralitiku, 'Mipatawaran la ring kasalanan mu,' o ing sabian kaya, 'Talakad ka, idala me ing pagkeran mu, at saka ka lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu king keti king yatu, Ing Anak ning Tau, atin yang upayang mamatawad kasalanan." Ngana king paralitiku, "Talakad ka, idala me ing kekang pagkeran, at muli na ka." King akakit da ring sabla, tinalakad ya kanita mu rin ing paralitiku. Bimuat ne ing kayang pagkeran at meko ya. Mengapamulala la ngan at migmulalang minye kapurian king Dios, ngarang sasabi, "Kapilan man e ta pa ikit ing anti kaniti." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Adwa pung makuyad a puntu para king kekatang pamigunam king Ebanghelyung mebasa. Muna, ing malalam dang kasalpantayanan ding kakaluguran ning paralitiku. Buri deng ilapit ing kaluguran da kang Jesus, buri deng kumayap king kayang kapanandaman. Oneng dakal a balakid, dakal la ring tau, e la milapit, ala lang dalanan. Ing gewa ra, inukyat de babo ning bale, biklas de ing bubungan, at karin de beba ing pagkeran nung nu ya makakera ing paralitiku. Kesa king mimua i Jesus karela, muna, mig-overtake la, kadua, minyira la pa. E ya mimua, nune agpang king Ebanghelyo, mengapamulala ya king lalam ning karelang kasalpantayanan. E king kasalpantayanan ning paralitiku, ne pu. E ta man siguradu ning sasalpantaya ya pin ing paralitiku. Nune king kasalpantayanan at pamanalig da ring kayang kakaluguran. Malyari palang makapagpakayap kanaku ing kasalpantayanan da ring aliwa, ne pu. Kabang aisip ku ita, bigla kung akutang king sarili ku. E kaya pari ku anggang ngeni, uli ding kasalpantayanan at panalangin ding dakal a taung kilala ku at e kilala? Dakal pung lalapit kanaku, kekaming pari at papangadi la, ne pu. Among, pakipangadi ye pu ing anak ku, masakit ya, o maopera ya, o mag-board exam ya, o kaya mag-obra ne aliwang bansa. Neng kaikukutang ku nung makasaup wari talaga ita. Ing ebanghelyo tamu ngeni, pakibat ya king kutang a ita. Ing kasalpantayanan personal ya, pero maragul ya gagampanan ing kapulungan. Ing kasalpantayanan e ya personal, nune communal ya naman. Nya potang ating sumabi kekayu, pakipanalangin mu ku ne, o kaya iyabe mu ku king kekang pangadi. E taya pibiru-biru. Tutung maragul ya saup ing pamamilatan at kapanaligan ning balang metung king pangatupad da ring kekatang kayadwanan. Ing kadua, ing pamamatawad nang Jesus king paralitiko. Nyang akit nang Jesus ing paralitiko, ing sabi na kaya, "Anak ku, mipatawaran na la ring kasalanan mu." Ing minuna nang dininan pansin ning Ginu, aliwa ing kondisyun ning kayang pamikakatawan, nune ing kondisyun ning kayang pilubluban. Ing minuna nang tigkilan aliwa ing kayang katawan, nune ing kayang pusu. Malino ya keni ing pamanaliwa ning meulu at kinayap, nagamot at gumaling. Cure versus healing, ne pu. Uluan me ing katawan, pakayapan me ing pilubluban. Malyari yang meulu ing katawan, pero e ya kinayap ing pilubluban. Ing depat nang Jesus, pepakayap ne pa ing pilubluban ning paralitiko. Ngana siguru kaya, "Ot e ka mikimut, ot mangasyas ka katawan? Nanu ing kikimkiman mu king pusu mu? Nanu ing e mu buring itabili? Nanu ing e mu buring lakwan at kalingwan? Nanu ing sasakmal king pusu mu? Kaybat neng pepakayap pilubluban, kanita ne pa inulu ing katawan ning paralitiku. Talakad ka, idala me ing kekang pagkeran, at muli na ka, ngana kaya. Uling meya ne pilubluban, makatalakad ne ngeni. Kanita ing pagkeran na yang magdala kaya. Ngeni, ya na ing magdala king kayang pagkeran. Ing dating bibitbit kaya, ya nang bibitbitan na ngeni. Nung wari ing kontrol pu mibalik kaya. Kanita ating kokontrol kaya, ngeni iya nang kokontrol king bie na. Ninu o nanu ing didikta o papulay king bie tamu? Ing sasabian da ring aliwa, ing kekatang milabas a e ta na malyaring ibalik, ing sukal king pilubluban tamu. Aduan tamu king Ginung Jesus ing pakayapan no ring pilubluban tamu. Bang kanita, agyu tanung bitbitan ding kekatang pagkeran. Kadua nang aldo ning kekatang Triduo bilang parangal king kapiesta nang Santo Niño. Aduan tamu da ring sanang kekatang pilubluban kalupa no ning kaya. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ding malda. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, a mipnung ganakang makiramdam karing panalangin ding kayang anak. Ngatang manalangin at sumabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang komunidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, ban maging makabuklat la pilubluban king karelang kasuyuan at dapat, para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, ban mibiebie lang dakilang pamibiebie, agpang karing dalan na ning Ginu, at e agpang karing pamamaralan na ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang komunidad, nung makananu tamung tinanggap mangasanting a bage-bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ring keyang kalam karing kapuspalad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni ganakan tala ring taung minyawad panalangin kekatamu. Ibpa, italakad me ing kekang kayarian kilub mi, at pagkaluban mu keng pusung masampat kikilala, ban keta at talastas mi ing kekang kaburian, at daptan itang kekang ikatula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning matulid nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu a daraun mi king kekang altar. Pasulungan mu kami king kabanalan at ipagkalub mu ing aduan mi king kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mipnung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang kapulungan. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kasalpantayanan, manalangin tamu ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayan mu kami kapamilatan da ring kekang sakramentu. Saupan mu keng pasalamat keka, kapamilatan ning pamibie-bie king tapat a pamanyuyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mi.